Te bêriya dibistanê kiriye? Em gelekî kêfxweş in bi hatina we. Kêfxweş in hatina dibistanê. Vê demsalê xweşdangê ji bo bêhtir fêrê vê tiştên nû bibin. Bûne sefê çendek ve bûne refê duwa hinek bûne siya hinek ji hevaliya bûne refê çare çûne dewamatî. Salekê mezin bûne û bêhtir pir jêhatî bûne îsal hûn ê fêrî tiştên nû bin. Em hêvî ne hûn gelekî jêhatî bin îsal. Hûn ê jêhat ku dersê xwe xwênin. Navê min Fehîma Osê ye. Ez ji dibistana Şehîd Yasîn im. Em li vê medresê ne. Weke gotî ez rêvebera vê dibistanê me û jimara zarokê me jî gelek çêbûye. Jimara we digihê nêzîkî 400 zarokî û îsal jî îqbal gelekî heye li cem me ji malbatê û heta niha jî ti îşkalî û ti meşakil çê me çênebûne neqeba me û malbata re. Em û malbatê gelekî pevre bi tifaq in. Vê Carna ku tiştin çê dibin in û em malbatê re diştexilin û em bi wa re alîkar in. Û zarokê me jî heta niha gihane 400 zarokî di dibistanê de. Û îqbal jî gelekî îsal heye û em dixwazin saleke xweş bi hev re bibûrên îsal û tiştekî pêş bixin ku ev zarok îstîfadê bikin ji vê xwendinê. Tilabê me em li vê dibistanê em du dewama dikin. Niha em rêveber û erşîf in û dewama nîro jî dîsa rêveber û erşîf in. Em xilas dikin dewama xwe ew piştî me re tên. Tilabê me nêzîkî 400 î ne û dewama nîro jî 375 e, 350 e wilo ye. Pêkhatê Ereb bi rastî bêhtir in ji ê Kurd. Weke niha ê me yî Kurd di ref in. Ê Ereb sê ne an çar in. Xwedê em hatin weke gotî isbu'eka em hatin dibistanê me dibistana xwe hazir kir, me paqij kir, me refê xwe hemû paqij kir, istiqbala zaroka kir, me çû pirtûkê wa anîn. Pirtûkê wa jî me hazir kirin, 48 heyvê tilabê me dawimandin, me pirtûkê wa û ew refa weziandin. Niha ku zarok in jê weke gotî meşakil ne wa hebin, tiştin hebin ji aliyê malê ve an aliyê dibistanê re weke zarok in gelek tevleviya çêdikin. Yanî weke ku bê exlaqî hemû zarokî ne weke hev e. Em li vir mamosteyê xwe fêr dikin in û çilo teamlê bi zarokê re bikin. Teamlê bi zarokê re bikin heta yanî em ê nav xwe de çêkin. Fî hal ku in û em negihana rêka rast jê re em ê dibistan malbatê re ştexilin. Malbat tê em ê pev re rûnin û em ê wed'ê vê zarokê çareser kin. Weke gotî civînê me yî isbu'î hene û ê meha hene. Em ê bi mamostê xwe re rûnim. Ez ê bê bi malbatê re buar bidin û bistênin. Meyzênin tiştin hebin, kêmayîn hebin bi telefona an herne Herne cem wa an wa bên nevêdê civîna em ji war çê dikin. Em dixwazin wa jî perwerde bikin ji bo vê zarokê. Em dê vê zarokê taba xwe xwariye tê çima hûn guh nadinê de. Yanî em dixwazin ev zarok bi ser bikevê. Yanî em û malbat pavre alîkar bin. Jî aliyê paqijiyê ve, aliyê xwendinê ve, aliyê exlaq ve. Yanî em dibêjine mamostê xwe em dê ya ewilî in û nê ve zaroka fêrî paqijiyê kin, fêrî exlaq kin. Çilo biya mamostê xwe bikin, çilo tu teamulê zanibê bi vî şagirtî re bikî. Ino ev şagirt her şagirtekî uslûbek jê erdivê. Ê hinek jê unf bi war nameşê, tu nikarî unfê bi warê çî bikî. Em ê bi siyaset, xweşikayî bimeşe bi vî şagirtî re heta tu bigihê çareser bikî û bigihê helekê pê re. شاطرين ولا كسلانين؟ اسمي ماموستا وفاء نايف اليونس، أدرس مدرسة عائشة 4 سنوات. المدرسة هي مو بس بيتنا الثاني، هي التعليم والتربية بعدين تعليم، لذلك نحن لازم نكون درع ثاني للتلميذ ونستقبله بكل حنية، بكل احترام وبكل حنان، لأنه الطالب بس يشوف عنف خالص ما عاد يستقبل ولا شيء بالمدرسة، يصير عنده خوف، يصير عنده ردع. لذلك احنا لازم نكون مثل السند، مثل الأم، مثل حنان الأم على الطفل. السنة الجديدة كانت يعني إن شاء الله راح تكون سنة خير على الجميع، لأنه بالسنين الماضية عانينا من الكورونا وعانينا من حذر، والطلاب يعني فاتوا بمرحلة أنه تقطعوا عن الفصل، تقطعوا عن المدرسة، تقطعوا عن دروسهم. لذلك. إن شاء الله هالسنة راح تكون سنة خير على الجميع، وإحنا راح نكون إيد وحدة الجميع إن شاء الله. نحن نطالب بحصص ترفيهية بين المكون العربي والكردي مشان يصير اجتماع بيناتهم، لأنه قاعد نشوف إنه المكون الكردي والمكون العربي يعني أحيانا أكثر الأحيان منعزلين عن بعض، بس بالباحة يشتركون. لا، احنا نطالب بحصص ترفيهية مندمجين مع بعض مشان يكونون الكرد يتعلمون عرب والعرب يتعلمون كرد، ولذلك يكونون ايد وحدة ومتكاتفين مشان ما يصير تفرقة بيناتهم.